40. Dambasa Pawła Dambasa, słuchajcie. Jest taka sekcja, którą przeznaczyliście właśnie na tę specjalną okazję. To jest Knyp, który przyjechał do nas z zagranicy, ale kiedyś tutaj mieszkał razem z nami i występował w różnych formacjach, o których już wszyscy zapomnieli. A może niektórzy pamiętają? Są tacy? Jakieś nazwy tych formacji? Na przykład, jak to było Martwe Chuje, coś tam wygraliście? Różne rzeczy się działy. W każdym razie chodzi o to, że Dambas ma 40 i z tej okazji gramy, celebrujemy, pijemy, tak? Bawimy się. A gramy repertuar dla was, gramy standardy rockowe. I zapraszamy do czarnej zabawy. Bar jest otwarty, można wyjmować window, jak ktoś nie ma. Dziękuję. A jeżeli Dambas kiedyś wróga, to się tego nie doterze. Aj! Czekamy! To nie raz. Lecimy!
A kiedy niesforny kutas dobnie swego, to brzmi to mniej więcej tak. Oh yes, baby. Come on. Słuchajcie, znaczy w ogóle tego bo ja nie chcę, żeby się oprócz mojego brata i kumpla z tej kanteryka, którzy bują, kurwa. Troszeczkę więcej luzu, słuchajcie, jak za mało luzu, to wódeczka w barze, no i jedziemy do roboty. I browarek.
nazywa AC/DC, a to z racji tego, że będziemy grać kawałek Rage'ów. Dzięki tutaj właśnie fundatorowi, który przyjechał z Niemiec, z Arbeitu, przywiózł nam niemieckie browary AC/DC i będziemy teraz spożywali, grając dla was standard rockowy Long Way to the Top. Long way. Panie, proszę pana, zapraszamy bliżej sceny i jedziemy!
Słuchajcie, długa droga na ten kąt. My już tak podążamy tam zgoła 25 lat, ambasador 40 lat już podąża. Jest wysoko, nie dochodzimy. Także przy okazji, jakbyście mieli jakieś okazje koncertowe, byście mieli dobry budżet, żeby ściągnąć ambasad z UK na taki koncercik, zapraszamy, nie? Dużo nie trzeba, bo Windsor, teraz jest Ryan, to już miejsce stojące, tak naprawdę już prowadzi. 20 złotych można sobie kupić do miejsce stojące. Bardzo często w kiblu, ale jest bardzo przyjemnie. Bo nie trzeba czekać, żeby drzwi otworzyły. Następny numer opowiada przyszłości do Plaza. Utworzył go na testu z zespołem piersi. Gama niedługo będzie miał męskie piersi. Zapraszamy.
Słuchajcie, to by było niby na wszystko, chyba że chcecie jeszcze jeden numer.
wyroczony Nasza ziemia, dziękuję braci. Dobra, a teraz następny kawałek, który opowiada specjalny napis, specjalnie zarzucił sobie tam moc, żeby opowiedzieć, jak wygląda jego życie rodzinne. To jest tak, że moja żona Dorota. Okej, dobra, to nie będę mówił, że śpiewam. To jestem zawsze gotowy. Sorry, Możemy tylko dzieci! Na ciebie mi
Czy jesteście tutaj? Zróbcie pierdolony hałas! Yeah! Yeah! Kawa, wodka, ja wśród ninja zabieram za wszelkie kawa z poczucia. Jestem jednego, jest pozytywnie, kilka złota, i jak też kilka. Trzeba słowa rozszyka w sobie, mam kropia, były jak ty pasowania na szmańku. Tak się raz tylko zataka, powiem nie wygrałem, taką lata. Łapamy luba, tak jak moja śluba, lepią ładucha, żadnego doma, a najdobre ma na mężczyzn. Tylko w ogóle gdzieś niebezpieczne, nie wolę taka moca, wieczna noca, nie chcę niech to wielki samotni proca. Jeszcze nie starca, ja tutaj chcę, to ilu zresztą cię. Jeszcze nie starca, ja tutaj chcę, to ilu zresztą cię. Jeszcze nie starca, ja tutaj chcę, to ilu zresztą cię. Jeszcze nie starca, ja tutaj chcę. Jeszcze nie starca, ja tutaj chcę, to ilu zresztą cię. Jeszcze nie starca, ja tutaj chcę, to ilu zresztą cię. Jeszcze nie starca, ja tutaj chcę.